Shalom, Shalom. selamat hari Minggu madita saluhutna. Selamat hari Minggu. Nungga Jepang tikina mulai perminggota. Tapa hohoma, tapa sadam barohata. Tapuji tuhata sian bukuede nomor 588 ayat sada ayat 4 dohot ayat 5. Soba tok tok nasun gogoi tadok maatok sokal Tuhani partano batoan haporusani gok hamuliaon abang sanai Natino pai di sari hondo namar hosai di parmududo alogo nangudan lasni ari Uhud papatar hon panari onmi Sude jol mai sian orbukdo nagale doi ala dosai pada nabi nai na patau jol mai marsar tu Tuhan debata tai Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai tongdo mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sia jorgong. Sai do pakon maahu, jala asi roham di au. Ai pujung jala dangol do au. Hodo ale Jehovah di halungut ton rohaku. Ale di mataku marhaposan tu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dileho kodo ibana humoko pami, mamorsan dosa nami saha tuhau na pinarsilangi. Sai patugu marohanami asa unang ganggu rohanami makaporsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa pos situtu rohanami di asini roham nagodangi. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amin.
sihaolongani. Asangapo pamujion di Tuhata pardomuan ni huria isude di utara di dangsina asudu taro di purba di padomu todi. Tangiho kamuma patik ni debata, patik palimahon sahatu, patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho jalaliling mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakku. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidugugu mahita tu adu pani debata, laho mangulaho nau bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Jotar gogodro hakon diwan godang mindosakon sajakon dohota sajakon maawon naramun dirikon tupos doro hakiliho ijakong hodawon. Naganggu jod rohaki nadenggan daku ulai tusada porusaki tuho nama awon sajakon maawon naramun dirikon tupos doro hakiliho ijakon maawon. Tabau duk bema dirita diadopan di debata, laho manopoti akan asa dosata. Ali Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka na hula hami marhite sian pangalausion nami di patikmi. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami.
Nata masih tutudo hona uhu pami alani dosa nami i. Alaina tarsol-sol bagi rohami nuaeng alani i. Asima roham dihami ale di batanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodi parbadiai turohanami be. Asa terbaik kami mangulai ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabisa hatami tuhanguluan nasora suda. Na pinar bagam diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami i. Amin. Tangiho kamu ma baga-baga ni debata taringotu hasesani dosa. Aidang adong ibarni i. Ai saluhudo pardosa jala hurangan maradopun hasangapon ni debata. Alayak kanagabi pitor. Binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na do marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Rohaku di Tuhaku, daftar bacar hirima. Ondo tok-tok tangi aku, tulabungmu apata. Ondo rohaki, sai panuluson nai, boanon na autusi. Turpuk di parminggota sadarion songon patujolo ni jamita imanatar surat di Yesaya 55 mamuka sian ayat onom saat rodi ayat sia. Yesaya 55 mamuka sian ayat onom saat rodi ayat sia. Tajahama marsikat sorin. Sai lului hamuma Jehovah bisan terbahet dope jupang ibana. Johamuma ibana bisan jonok dope ibana. Jala-jala pergeduki akasakapna. Sai mula maibana tu Jehovah, asa marpamulai rohana di daibana. Dohot tu debatata, Ai buas do rohanga manalese. Ai dada pikiraku pikiramu nai. Jala dada dalan muna aka dalaku ninna Jehovah. Ai songo tibo ni akka langit siat tanoon, songo lido tumibo akka dalaku siat dalamunai. Jala akka pikiraku siap pikiramunai. Ima sahatna martangyang meita. Martua do akan atu mangihon hata ni debata. Jala no piopsa. Amin.
mataku, pesona roh aku, namarhabang saho, rapo debata ama, nang Yesus pe anakna, naik puji aku. Odon isi podahon, langi ang nasitong, odon natin nangihon, ni amay tongtong, ajari maawon, mandok Panginoon aku, siya doro aku, tangihon hadako. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakun ni dong atas sa porsiaun di sandok portibion. Ra mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabigabian si Anton di Porbadia, Pandora sabubuan, ido tu hata na tumaon na bernit, di pahumuman ni Silatus, na mati terpajal du ibana di hau pilorsila, na tuwa no toru dumi tanom, na mula mangulu di are patuluho, na manaik tu surgo, lahundul siamun debata Jehovah, na manaik pergugu na suatu dosani, di sima ibadah pai mamula sogut tanah on, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di tondi porbadia, jalarung sada uriya na badia, uriya topan halak Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tai na mando, mula mangulu do sogut daging di halak nang mate, dohot dia uluan na surasuda. Amin. Tes. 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 Marilah kerajaannya, masuklah rumah Tuhan. Tuhan menggenapinya, janji yang diucapkan.
Ketuklah rumah Tuhan, pintu akan dibuka, berteduhlah di sana, berselimut firman-Nya. Hidup di dalam Kristus, takkan ada sengsara. Berkat berkelimpahan, itulah janji Kristus. Angkat dua tanganmu, memuliakan nama-Nya. Ketuklah rumah Tuhan, pintu akan dibuka, berteduhlah di sana, berselimut firman-Nya. Hidup di dalam Kristus, takkan ada sengsara. Berkat berkelimpahan, itulah janji Kristus. Angkat dua tanganmu, memuliakan nama-Nya. Angkat dua tanganmu, memuliakan nama-Nya. Tikting di Minggu Okuli 20 Maret tahun 2022. Guarni Minggu tesaderion ima Minggu Okuli dohot tema Marhamubaon ni roha asa unang mago. Ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 20 Maret 2022. Gabe ruas di HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Henry P. Pak Pahan, inata Nurmala Buru Naibaho, rap dohot tulu yanakon. Ia inganan nasida di Jalan Merpati Tulu nomor 100 Tulu, RT 000 Tulu, RW 010 Tulu, Depok Sada. Nir Sadasia 50, Wik Tulu, Antioquia. Nasida Rosian HKBP Resort, Kalimantan Timur. Tu keluarga ruas nai baru Marhition mahupasatami asa jongjong nasida dinganan Nabi. Ruhut permahanio dot pamit sangon RPP.
Hobar turuhut permaniot dohot pamisangon RPP HKBP taringotu persaripeon bab opat sada poin L mamuka sadarion Minggu 20 Maret 2022 hona ruhut parmahanio dohot pamicangon RPP ni huriat tama keluargani inata Nyonya Marpaung Riama Borusinaga dohot 2 yanakon nasida Tandra Marpaung dohot Gloria Marpaung nir sada opat sia-sia nasian wik Judea ala mangalaosi ruhut parsarepion HKBP. Tatanya ko manasida sa mulak tudalan na hinalomohon ni Tuhatta. Pendaftaran perguru malua angkatan tahun 2022-2020 Mamuka hari Minggu 6 Maret 2022 nasal pununga dibuka pendaftaran perguru malua reguler angkatan tahun 2022-2020. Tuakan atau oras do persiajar perguru nanang madohoti asabui melengkapi pendaftaran ini ima fotokopi aktif pendidio do surat pengantar sia situa wik nabi. Pertanyaan wik di hari Rabu 20 dohot di hari Kamis 24 Maret di bagas ni ruas. Pukon ni huriat tama pertanyaan wik hari Rabu 20 Maret ni dohotan ni wik gajil. Dohot di hari Kamis 24 Maret ni dohotan ni wik gonop. Masuk pukul 10 sia wip, maringanan di bagas ni ruas. Tabandingan pertanyaan wik na tersurat di warta cetak, ima di pertanyaan hari Kamis 24 Maret 2022 di wik 12 Bethlehem. Maringanan di bagas ni keluarga, inata Nyonya Situana Borhu Boru Simangucong, Jalan Kali Licin nomor sada A, RT 01, RW 004 Pacoran Mas, Depok, Laos, Pangapulion, di Patupa, Sian Huriatta. Pertanyaan perhala duduk keluarga. Di hari Senin 21 Maret 2022 pukul 10 sia wib, Patupan nado pertanyaan perhala duduk keluarga maringanan di gereja. Periodisasi pengurus seksi HKBP Deposada, periodisasi pengurus seksi Patupon ni huriat tama di minggu paduahon di bulan April nanengro. Pelantikan panitia persiapan pos permingguan Arko HKBP Deposada. Di hari Minggu sadarion 20 Maret 2022 di permingguan di pos pelayanan Arko Patupon nado pelantikan panitia persiapan pos permingguan Arko HKBP Depok Sada. Seksi kesehatan HKBP Depok Sada. Vaksinasi dosis parjulu padua hot booster turuas HKBP Depok Sada Patupon nado di hari Kamis 24 Maret 2022 memuka pukul 8 maringanan di GSG lantai Sada. Parturani vaksinasi. Vaksinasi na mangihut saotik na 3 bulan dung madalani vaksinasi na parpudi. Vaksinasi tunang marumur saotik na 6 tahun. Kuota vaksin terbatas tu 150 halak. Pendaftaran vaksinasi buima marhite situa wik nabe. Ruas naneng madohoti vaksinasi di buama KTP doho KK asli doho fotokopi. Vaksinasi terpatupa marhite kerjasama di seksi kesehatan HKBP Depok Sada doho kepolisian sektor Pacoran Mas Depok. Tikting naso jinahahod doho berita parhepengon tajahama di warta jemat elektronik na pinara di huriatta marhidi kode respon cepat. Manang QR code naung adong di ganuk bangku dulat tabe dohot marhite grup WA di kelompok di wik pertanyaan ngatta. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di Goarna.
Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata. Sairado mahati goran, sairado haholongoni, sairado mahati goran, sairado haholongoni. Pau baroham tu Jehovah, pau baroham tu Dewata, pau baroham tu Jehovah, pau baroham tu Dewata. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu Dewata. Sairado mahati goran, sairado haholongoni, sairado mahati goran, sairado haholongoni. Pau baroham tu Jehovah, pau baroham tu Dewata, pau baroham tu Jehovah, pau baroham tu Dewata. Damini di batana sumurun sian saluhu naroham. I mana mangaramoti ati-ati do pikiramunam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatan di bata di minggu tasadarion i mana tersurat di buku Evangelium Lukas bidu 10 tolu mamukame sian ayat sada satu ayat sia tangihok kamu mahatani di bata. Halak Galilea Nabi Nunu ni silatus. Adong manaro ujui pabuako tu ibanan taringot tuaka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinilihon nasida. Jadi ni na Jesus mamangalusi nasida na dia kam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut kali halak Galilea ala songoni diahap nasidang hudok madiham dang
anggo somuba rohamuna, lau songonido hamu mago muse. Manang na diri puhamu, anggo nasa pulaluhanak na mate ditinggang palas-palas, na disiluam persalaan sian sudi pangisini huta Yerusalem, hurok madihamu, datung, anggo somuba rohamuna, lau songonido hamu mago muse. Dungi di hatakom ma upamon, adong ma di sadahalak hau ara na sinuanna tu perlakna, tu anggur perlakna. Jadi Roma ibana mangalului parbuenam, hape dang adong jupangsa. Gabinin na mamadok siula porla anggurna. Nunga pola patulu tauton aku ro mangalului parbue di gau araon. Lao sojupang. Taba mai. Ahapola magopo tanoi bahinonna. Alai di dok ima mangalusi. Tuan nami, loas mai di si sataonon. Asasanga hupakku humaliang bonana, mabahin na patusi. Anggia olo marparbue tujoloon. Alai anggosuada tabauma. Ayat siyai hulahi. Anggos olo marparbu itu jelon, alai anggoswada tabauma, iman sahakna. Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Menarik do turpu taong ala siap borhat tita siang guarni minggutta. Ima minggu okuli, namarlapatan, mangaranap do mataku dopak Jahuba, mangaranap do mataku dopak Jahuba. Sian Pesalmen 25 ayat 15 ayat. Lapatanna dipakilalakon jala di jodoh hita ima taringo tungolu na mangaranap. Ahado lapatan ni na mangaranapi. Songo dia do ngolu na mangaranapi. Ido baina gudang guarni halak batak siranap. Lapatanna matanya tertuju hanya kepada Tuhan. Lapatanna ngoluna di pasahat tu debata. Ngoluna ima holan di tuhatta. Mangaranap hanya kepada Tuhan. Sia dia nama roh pangurupiot tuau. Sia dia nama saboi mangolu. Sia dia nama asa dapot. Alaning borhat mahita. Magida turpu taon. Sian ngolu na mangaranap. Diajari do hita marokuli mangarana mahotu de bata. Songo dia do ngolu na mangaranapi taidama ditrupu tahun ima pauba roham. Pauba roha do ido ngolu ni na mangaranap. Menarik doi. Ayat sada satu ayat siaon. Asal diajari tupu tondo, ia halak namar okuli, halak namangaranap tu debata ima, pau baroha. Dalam bahasa Ibrani itu disebut ima sub, dalam bahasa Yunani atau Gurik disebut dengan metanoia. Labatanna berubah, labatanna lurus,
labatan nak merangkah. Jala olo imana kanengani marhusor. Olo mangaranap. Olo ima marokuli maradop petu de bata. Ido halak nak kanengani na mampu. Boy halak marokuli ikonadong may manakangani marhamubaon. Ale menarik duit data 670 nakangani. Ta coba jual lagi. So na kurang semangat nakangani. 670 do sadai. Hape ido namar okuli. Coba jawab parokan nami. Ayat sadat duit mata deon. Cek. Kau baroham tu Jehovah, kau baroham tu debata. Kau baroham tu Jehovah, kau baroham tu debata. Ayat 2. Kuasano tu Jehovah, marhaposanko tu debata. Marhaposanko tu Jehovah, marhaposanko tu debata. Deidang satonga-satonga. Molo halak na pawakoni, halak na marokuli, bukan setengah hati. Dasongon amat tadi jaya burupani. Pasoma pa, bau bama unang be marisa beho. Imaranga horu-horu ibe nuaing, otik-otik. Nga na biasa na hiat, tulu bukus nga 2 bukus be. Na biasa na hiat 2 bukus nga 1 bukus be. Dang songoni na marhamu baon, dang otik-otik. Jadi bang boy setengah-setengah. Alai ikut digotapod do. Lapatan na molo didok dibagas dang marisa beawin na ikut dambe. Ikut saroha dok sadata dewa dokon putus ma di hosi karet. Songon halak na narkoba uni mole dok dokter rupani asa ikut delian otik-otik asa muwen na bukan. Alai halak namar mahamubaun ima manggotapon dirina sian kecanduan ning. Marhamubaun manggotapon dirina sian keterikatan ning. Ikota gotap. Dedang boy setengah-setengah hita bermerta munia manang berubah manang bersyuk dah. Asa boy hita mar okuli. Ido dihabak kadonga sahapor siam di turpuk tahun. Ditikki di pardalanan Yesus tuhuta Jerusalem. Di pardalanan ini dia makadongan Roma natoropi madapoto Yesus. Tai nama ayat sada di pabuana nasida ma. Ima di utungu nasida adong mana ujui dinna di pabuana nasida adok kalak Galilea. Ya anak Galileo ima na pasahaton ima pilihan. Anay di durus sosilatus do mudarna rapdoho pilihan nai. Ima dia makadonga sahapor siam. Didok nasida alani dosana doi. Ima prasangka ima nakengani menjas ima rodi nasida. Ala di dosa daro harpe halak burju lau nai pasahato pelian na tubagas cororo halak Galile ala ikut dibunuh silatus. Ala ni pangalahona dui dinna natoropi alai didok Yesus semua. Down. Alai las ditimpa Yesus semua ima ayat na mengikuti. Anggo diagam rohamuna nian. Ala ni pardosa ni halak Galile dui. Alai diri puhamudo adong masa pulalu halak ima di huta Siloam na ditinggang panas-panas mate sa pulalu halak ido rohamuna tong maniani alani dosana down alai dia makadonga sahapor siam
menarik do ayat sada satu ayat opati. Asa molo di pabuana sida petu Jesus ima taringot tu halak Galilea namata na binunu di silatus doho sapulalu halak na ginobarkon ni Jesus tu na sidam. Asa unang berek kamu, unang manghumi hamu, alemu baro hamuna. Unang ala di berek kamu, tsunami di Aceh mate lobi hurang 230.000. Ala di dosana doi, unang manghumi hamu. Ala tubuh somarpat. Ala ni dosa dia punga doi. Ala tubuh dang boy makatai. Ala adong berkebutuhan khusus. Ala setabi adong sahidna. Ala ni dosa di bapak na do omak na doi. Sajitong na om manang jo odo na masa dihita di awak kadong sahapor siyaom. Hola tabering adong na masa baik itu bencana nang akan na masa di tonga-tonga ni keluarga. Ahado perjolo tersaat di pikata itur dosa do. Roh COVID 10 siap. Itor tadok do ala di dosa di portibiom. Itor tadok do ala di pangalako di jolma. Itor tauhumi dosa seorang. Nang songoni di tonga-tonga ni keluarga mungkin alamati poso. Mungkin ala sahalap pejab itor marsahik marang terus ituruk. Itor dohonota do ala di dosana. Hampir sudido jolmai naing madok songoni. Alai diajari Yesus do hita dia makadong sahapur siang. Ahareng bereng otak molo masa disi. Asa naing dohonota ima asa sau do sakap ni debata doho lomo ni rohan debata. Sakap ni debata doi ido benetirak yang di epistel tai di Yesaya 55 ayat onom satu ayat siai. Lului hamu ba Jehovah. Bisa terbaik dope jauh hamu ma. Aidang dalam muna dalakku, jaladang sakap muna sakappu, lobi tiboni ima songotan tu langit sakap doho pikiran ni debata. Asa unang pikiri hamu, unang uhumi hamu, molo masa di sada jolma. Di sada keluarga, manang tragedi, manang ima rupani alam, manang bencana, sotung dihum-humi hamu. Alai dang naso di doto debatai. Naso tarduk di debata di sini makadong asapor siaw, so masunamiu. Naso tardok ngidi bata naing unang adong namar sahid. Alai asa sau baga-baganai. Asa saut ima harajonna ido benedok di Yohanes do di Matius opati do di Yohanes toli. Bau bahamu marohamuna. Ai nunga jonok harajon di bata. Bau bahamu marohamuna nunga jonok harajau benua gicangi. Ido nanain dohononna di bagasat turpuk taon. Asa hiado sada inang, ado sada inang. Namora. Jala inata namoraon. Rupani say manatak-natak do. Sian jabuna sian lantai 5. Siakat canabagak. Rupani marnida akka tetanggane. Alai say torus do ido inataon. Inata siadungan. Tusoy boto do haroa. Manuci baju itatap sian segijang lao songoni kotorna ibereng muse tu sebulan tu tanggana di sebulan habirang di dok muse bah oto nai pembantu nai tung na jorok me ipakyonna di bereng muse tu sebulan tu pudi tong songoni di ide bana olan na di pahata-hata bana ima sudi tetanggana danga dong di rohana naringgan sudi akka ina nang akka pangurupina laho payason jabuna doho payason nang akka abitna nang akka payan baka di pahata-hata ibana me di sadatik kimula ma boruna sian Jogja ala pas libur tiki kuliah boruno diajak imana ma idok ma coba lihat nak boruin bereng ju sudi tetangkap tau bereng maneh tu hampir tu siamuna akan arwah bajuna kotor-kotoran ninna rupane di bereng borunei me tororo borunei dan pola dia lusi itor dibuat doken lap itor dilak masudi pitu kacani jiddilani jabune itor dilak sudi dung dilap itor rome nate bagak dobi akabe juni nata tetangga tahun akabe ini yes do habe dinna
Apa ternyata dia makadonga sahapor siyaon nasalelengon inatay manatap. Nasalelengon mangaranap iba na marokuli ima siyak katsanong kotor. Saya di ber sudi dongan nai holan na kotor. Saya di ida holan na di jas sudi. Ape parnidaan na pamerengan na sian katsana kotor do. Numpe di bayas boru nai. Vitor bui beberengana. Salilingo salah do ape. Yes do hape na ciru-ciru ka pangurupi nai. Yes do hape nang pekarangan ni keluarga ko tetanggaon. Au do hape. Alani bui do songoni hita dia makadonga sapor siaw. Saya pitor menjas hita nama kilala na burju. Saya makilala hita rupani hita na paling sopan. Saya makilala hita rupani ima menudu. Saya makilala hita no mias dong atay kotor. Hape hita no kotor. Alania ala saya tapake. Ima katsana kotori. Saya tapake hola saya dirita. Ido benedoko bayasman. Lului majahoba. Mar okuli maho. Mangarana maho sa debata. Sa debata ma molo nang menile peho. Sa debata mapake. Debata mapasahat irenolona pakke ma debata unang uhumi molo mate pena di Galilea na binunu silatu sinak kangani unang uhumi molo mate pena 10 halaki natini pani palas-palasi ne palas-palas na siluami marmate 10 hala unang uhumi ay di boto debata dui alai bereng ma bau baroham mangaranap po lapatan na nunga jonok harajau ni debata na paduahon dia makadonga sahapor siang. Di ayat onom 1 ayat siyay. Di ayat onom 1 ayat siyay na luar biasa ima songo tema ni mingguta. Molo tema ni mingguta nama dok marhamu wa ni roha asa unang mago. Roma Tuhan Yesus. Di bay masada upama. Tabering madia makadongan upame. Ahado upamana. Ima di bait Tuhan Yesus ma dibuat masongo sada taringo tu hau ara. Berekamu ma ayat onom no 1 ayat siyai. Di bait ibana do ima halak na mangaranap tu Jehovah nakaningani ikon marhamu boni roha asa unang mago ikon adong didok nakangani ahame dia kadongan ahama dia aja upamaon. Ikon adong parbuena. Ia halak na mga ranapina kaningani, ia halak na marokuli, ikom marparbue. Berekamu manakangani, di ayat pitui. Nung ibayin kumparan na nunga 3 taon, dang marparbue hawon. Ninanap po na porlaki, didok tu pengurus na didok tu na mangulay, bayak ko join na. Nunga 3 taon non, seharusnya na pola 3 tahun, 2 bulan nga maperbuyon. Alay didok, Tuhan tay manakang nunga 3 taon, dang marperbuik. Taba maknin na. Dama kado ka sa hapor siyam. Nunga bigatao kita, gabi parhalado. Abigatao kita nung Kristen. Abigatao kita nung majalo ima, ha Kristeno di depokon. Abigatao kita nung gijow gabe Kristen. Nung nga disuad debatahi tapi gataon. Ano parbuit tay? So tungdo gabe di taba. Na inholok kudang na manguhumi hita alay na yung idot taruya makadonga sa hapor siyaon. Hita na pinili debata ima sa aking hao aray. Dinang disuan ni debata. Nung nga disuan debata hita, moloaw na yung nung nga 40 nang sinuan ni debata di Portibion. So tunggu pala manangah da kanong perbuena. So tunggu ba? Nung nga gabi 10 tahun na makobasi di huriah KBP. Molo pe hola pa di fungsional. Baso tunggu ba? Kalapatan kun ahado perbuena mabir di barpani. So tunggu Tuhan dang ado perbuena. Alani maidot Tuhan Yesus taringot Tuhan warai. Buida no teide di Matius 20 sadai. Teide manongani di do'ma. Gudang manakangani parwi. Alay nung tajaha di do Tuhan Yesus ma adong do namar parwi. Molo di son dang mar parwi seta ba alay di Matius ibawa adong do namar parwi.
Alai adong do nama perbuehon na asom. Hau arana sinuan na itu budo mar perbuedo alai asom suri mangalang pitorgiakan. Lapatan na perbuena buahnya di dalam keluarga, asam di rumah, di keluarga, di kerjaan, di kantor, di gereja, di dongan na sahuta, perbuena asom. Itu benarong gelar jorma ala perbuena do sila teung. Ala niahe, ala asom perbuene. Barang marlapatan rupani. Molong edok jolmat, edok tuhita sila teung nga berbahaya. Apalagi molo edok muse siganepo. Nga berbahaya toh. Diuta mo edok amat tasya arong gelara siganepo doinna. Nah cita molong edok siganepo. Ala niaha, meragam-ragam ala asom. Ay motung duya matena, taboto ra motung ate. Asom, molo motung ikan asom dui. Labatanna iya ngoruna iya di parsaora pemana dia kepunguan asom dui. Asar roi tor asom adu sudena ne punguani asar roa tor asom piam mainna. Asar roa matotu pungano ay tor somar dai du gilara. Ninna rupani. Arung dari amu kapang do tamu songoni. Basutung arong ba bang gawad dokon ba unang manarong nasom moloro hita tupungani perwita bayi tay naman no adong dong musay man na perweho na busuk hau arana ni Tuhan Yesus na di Matius 21 bere kamu gudang perwe na ni holan na busuk dang adong na tama holan na busuk holan dibuka perwe ni pitor bau busuk gudang doa alat na so ina makadong asahapor siyam perwe na di keluarga perwe holan na kana busuk di perwe lapatanna gulokon roaka guloki ay mayoritas buah kenapa bisa jadi busuk? Pertama karena tidak dirawat, kedua karena banyak masuk ulat-ulat, roaka virus, roaka gulok tu perbuine bau juga diharati gabe busuk mato. Lapatanna songonido colmai. Iya molo saya di paloas roto hati-hati dak tu pikiran na aka virus do aka gulok-gulok balilingai bigawa busuk be perbuini betung bigio pe nang keluarga ni ba amate-mate ne abusuk ni omaropani abau alai nang acara di turpu kodo tu hita asa hau arana sinukun ni debata tu Tuhan Yesus imana kaningani asa na perbuihonot do perbuina tongki perbuena manis. Ido benedok Tuhan Yesus hamudo. Ratingna hamudo audo hawini na di mata. Nina Tuhan Yesus hamudo ratiku asamar perbui hamu. Ilani molotera di Yohanes 15 dan Yohanes 17 luar biasa do di si taringot tu perbuina tonggi. Iya molo di ayat 10 di ayat pitu di Yohanes 10 pitu molo miak kamu di bagasanang. Jala molo miak kataki di bagasa kamu perbuimuna tonggi-tonggi do. Perbemuna tabo-tabo do. Jala molo miak kamu di bagasanahu. Bangiru hamu mana di bagasa rohamu ne. Jupak kamu do. Ido halak namian. Amin. Beko tonggi-tonggi do tombigun di halak manong hakai pidi pusada. Tung apala taburu rotu siba. Sudah mulai sekolah minggu satu per halado. Hola sati betu sina tonggian. Basudi do tonggi di parhepengon. Tonggi di parrohao din narvani. Napatan na bau do tong maleluk capa syukurra moloro sakitan. Naing dohono tabuting. Asa marparbui na tonggi hita. Lau sido naing dohono na di ayat walu sa suai. Aladang marparbui do pe. Ber kamu ma dia makadonga sapor siam. Di ayat walu di Yesus masongonom. Tuan nami ninna. Loas majo. Di sisa tahun naik. Asa sanga jo hupakuri bonanai. Ninna Tuhan Yesus. Asa hubajo napatusi. Tabunete dia makadong asapor siya. Nunga juga sa sitong adang marparbui be. Nunga jugul. Nunga parir sa sitong alay Roma Tuhan Yesus madoktu di bata. Paloas majo Tuhan. Paloas majo au ninna Tuhan Yesus tuamai. Le majo tikki sa tanay. Asa hunapu-napui jo. Asa hupakur-pakuri jo. Paloas majo ima unang pitor sajo ima tikina. Nanendohono na ini alam menyangkut kairos dan kronos. Molo kronos ima natagwari menit, detik, hari, tanggal, tahun. Alayo dangi dan kronos neno di mata. Alay ala kairos kesempatan.
Kesempatan itu adalah kita gunakan nunga didok dakai palos majo. Satahunon adong kesempatan. Asahu tabor-tabori jo, asahu napu-napui jo. Hidup benedo, mode detai hidup ini adalah kesempatan. Dakolak katai. Ba, ini hono tojo stokin. Boleh, benang permusi jo, nang modo hodok. Amulai bawa sakwereng. Ada nampi soni satu ngana menang. Dota mamang. Ya, tapi jo sehari hidup ialah kesempatan. Bikin dulu mang. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Sudah saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berat. Bila Saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkat. hidup ini adalah kesempatan. Orang bebal memang orang jahat membuang kesempatan. Orang biasa-biasa saja memang menunggu kesempatan. Tetapi orang berhikmat, orang percaya akan selalu mencari kesempatan. Amin. Ikut dalului. Sadi hari aku gabi bui obat tudongan. Sadi hari aku terus sita pasu-pasu. Ido halak namar ukuli. Ido halak dapat bawa roa. Ikut bui pasu-pasu. Tu anak kona, tu istri, tu suami, tu anak asing. Manang tu isipe songon na didokna dihebir 10 sada ayat 5. Halak nama iman akangani menggunakan kesempatan. Dia bisa menjadi berkat kepada siapapun. Amin. Marta yang mahita. Mauliat emadiko ali Tuhan di bata di pengoto kami marhiti hatam nabadiyai. Asatakas mahami Tuhan marukuli mangaranap tua dopamu Tuhan ngulu nami om. Olo kami Tuhan paubahung ngulu nami. Asa terus ibaru. Asa boy terus Tuhan gabi pasu-pasu. Manang tuisi pe Tuhan. Mula dong salilingot Tuhan perbuena asom. Perbuena busuk. Dang merperbue. Ila ko Tuhan tiki. Alay unang lalap pami Tuhan. Gabi bolong tiki bolong kesempatan ni. Gabi dang terbaik kami muba. Gabi tu api narok ko kami. Alay dila ko matiki Tuhan di bagas tikon. Margite parsobon nami. Muba bahami Tuhan. Gabi boy mahami maperbuihon natong gi. Perbuih na tabo tuaka na kumaliyang. Ali Tuhan di bata songonima pakobasyon di tonga-tonga ni Huriam pasu-pasu. Nang ruas ni Huriam Tuhan na martaba-taba. Ima keluarga Henry papahan inang boru na ibako rapdo tulian akon na sidang. Pasu-pasu matuhan na sida gabi ruas na burju. Songoni Tuhan ruas ni Huriam na marhabuk ni roka ng jumodo dalapo Tuhan. Ama nami amang Ulises si Majuntak. Apu 5 Tuhan ina nami rakdo ianakon na Tuhan di bata.
nang adong ros ni huriam Tuhan nahona siasa gereja manang nahona RPP Tuhan. Homa Tuhan na mangaliw din na sida panadayon. Asamu ba Tuhan unang mati di baga sa dusa. Unang olo to halo di kadoy. Alay olo ma Tuhan pau ba rokana. Ido Tuhan di halo moko. Asalam tau jol may Tuhan. Lam burju jala buhay Tuhan. Dia dopamu lam dipayas marhiti mudarmu nabadiyeng. Nan so ni Tuhan akarus ni riam nanaing. Ima belajar sidi pasu-pasu di baga sa tao no Tuhan na sidang. Nang so ni Tuhan akapartangyangan na pinatupan niya kahuriampe. Songoni nang pelantikan panitia persiapan pos parminggun di Arko. Oma Tuhan nama sumasu panitia asa boy Tuhan hatop gabi jongjong sada huria di tonga-tonga ni Arko Tuhan. Boy lam takas Tuhan nasida maka jongjokon huriami. Alani homa Tuhan nama milik jalan nama sumasu nasida. Nangali Tuhan marhite pakobasion dewan kununia marturia doh dia kunia pasu-pasu ma Tuhan di Batam. Ali Tuhan de batarus ni uriam na dibaga sa parsahitom. Amanami erpan jaitan may siyahan si majunta nyonya tambunan boru si pautar. Ulman manulang nyonya purba boru si tumorang. Nyonya gultom meri boru panggabian. Daniel si hombing nyonya tubing. Disma boru butar-butar. Luman teruan boru nenggolan. Asimaroham ali Tuhan marhiti tangam munabadiyai. Pasu-pasu ma Tuhan si pangalan do obat na sida makorhok ka malumon. Nangali Tuhan di batang. Terus ni uriam. Naong majalo pasu-pasu marhiti gajang niumur. Imali Tuhan ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu ma Tuhan. Akarus ni uriami mamilang-milangi. Tik kinanilumi Tuhan. Alay nunga las rohanami Tuhan. Itonga-tonga ni pandemio nunga. Lam tarida Tuhan holong mi do asino kami Tuhan marhite na olo kami Tuhan dipaksin marhite na olo kami Tuhan majaga ora dipasun gabi buhay Tuhan pandemi gabi endemi me Tuhan ito nga ni bangso namion asa buhay normal mo si Tuhan sudi parmingguon partangiangan nangakaya kon nami dibaga sa persikulan akka manami nami dibagasan akka parkarejuan tarlumobi Tuhan di pemerintahan nami asa buhay Tuhan pulih kembali. Asima rohama dito paso-paso maakka pamarita nami. Nang sudi Tuhan, akka ruasmi Tuhan, saluhu na paso-paso mo, hobarto sakat do tulong menuham. Alay bono nami do Tuhan di baga sa tangyang nami. Ima bangso Ukraina do, bangso Rusia Tuhan. Sa ato tikyo Tuhan, gabi sada pergumulan tangyang nami Tuhan. Asali hono mo madami dinasida. Leono mo Tuhan huasami ang giolo Tuhan na sida rekonsiliasi mardami Tuhan ma si jaloan unang ado Tuhan na tigar tingkuk unang ado Tuhan na pajugal roh at pikiran na Tuhan unang ado na makilala gumogo malu tibbo asiro ham Tuhan unang ado Tuhan na agwa kosa sa leono mo ma Tuhan dami na sumurong tu presiden ni Ukraina do Rusia Tuhan boy na sida masih jaloan boy na sida masih maapan. Ali Tuhan Yesus Kristus songoni maka presiden di Sadok Portibiom. Boy Tuhan menyuarakan damai. Boy menyuarakan dus ni roha. Unang adong Tuhan holan na menonton akka presiden di Portibion. Alay boy ma akka presiden di Portibion Tuhan mengambil sikap madok stop perang. Stop Tuhan kekerasan. Boy Tuhan sudi Portibion menyuarakan ni gabi boy di baga sa damai. Dohot holong ni roha. Songon natin ang papami sa luna. Ali Tuhan de bata, urasi mahami sa dusa nami, asa bedia hami dia dopamu. Moliate matukan diho. Amen. Mari demeta los tapasa mapiliata. Kami oh Tuhan sayu sehodamemi saya pehodamemi Tuhan pehodua gogomi di Portibio Tuhan
bersakit tunadangoli gawe pangapuli pasu hami oh Tuhan sayu sehoda memi saya pehotang ami Tuhan leho tuau gogomi pasu hami oh Tuhan sayu sehoda memi saya pehotang ami Tuhan leho tuau gogomi di portivion bain mau Tuhan nang maraloho dosa iwan kogi talu musui simbolis pangagoi pasu hami oh Tuhan sayu sehoda memi saya pehotang ami Tuhan leho tuau gogomi Los jong jong kita. Pasu hami oh Tuhan sayu sehoda memi saya pehotang ami Tuhan lehon tuau gogomi di portivion baik maaf Tuhan pasu hami oh Tuhan sayu sehoda memi saya pehotang ami Tuhan leho tuau gogomi Tatangya koma pelian nata papungom martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banogijang. Hodo harwan ni salukut sile kuleho na dingkan do na solibaso na moliutus. Upasatami masya nasa na lemito ang pilihan nami tuhom. Sa jalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu medara moti asa upar siya kami pilihanom. Pati bunor jom mo itong atongan ni kuriam do di portibiom. Bugay marukan nami mar hite-hite to dim. Asalam tadami godang ni salihol-lihom itu kami. Asalam gigirhan madok mo lihat itu om. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Go
Alea manami na di bano gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo ni rokam di bertoso ni bano gijang, le komatu kami sa nunguluan siya pari, say sa marusanami songopan sanami, di dosa nungan nama dosa tu kami, unak kami tigitu panguncunan, palu amahami siyan pangagung. Ai hodona puna harajao rodiut habugo rodi hasangapon Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hom. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midong. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor kom madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Di hamuna ruas ni huria na holong hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Siya kami parhobas di pukul 10 madog tu hita saluna. Selamat hari Minggu marita saluna. Hari.